Pini bangke nili nali tuma fan free gas kai flying a puthak sala bangso video long nang than pachini ikpo lapen kai kesong sinali tum details mate inson sonia lambang labang so video arlo sinali tum tek pon long ikpo tangti aprang si kardom kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang rado ana fans tami lapen ali tum jong sala bangso YouTube channel long nang ka humri milang pole ke ching hon pen subscribing on lapen adu hes tami belarjan tek loing hola bangso dim tami nali tum berek den lala pole monon pinili azada son lai labang so YouTube channel long upload stami nali tum mobile long anang le penali tum stami berta kacing daprang fan la penali tum jong si WhatsApp group long ki join ning hang pole labang so video description long stami link do iglo labang so link ber pen stami nali tum nang join don ik melo tang ti pini labang so free guest ka apply ning ya puthak le pathiek pen lang pon nang la pen kai kia son chathan pon lo nang Lapenon puthadak lang pontholo nang Pradhan Mantri Ujjwala Yojana 2.0 labangso puthak lapen kasonson sidak ke planning ma lapen eligibility criteria lapen documents ko PPC kinai la lapen ko PLC kiloi mula haya puthak non lang pono nang lapen alitum stamen nang litum mithang stamen lang ikmen alitum mobile pen labangso video description along stamen ni link pig det po hala bang soling no nalitum ber pen stame details kaduka we alam nalitum stame lang ikmelo lapen puthonon lang pontholo nang eligibility criteria ko PPC labangso free gas mate labangso scheme ka apply apan ko PPC kinaima labangso puthak chithan polona lapen prangsi nalitum dak thek polong po adult woman belonging to any of the following category SC ST household penstame SC penstame ST penstame edal pula de nangli tu hempen sar muchet la arlo sopi maratum jola alangli tum amen pensi apply don long shot pula bangso scheme bangke Pradhan Mantri awas la ujjwala bangke la pen most backward classes mate lason kiduk de datum la son la pen TNX tea garden tribes atum ta lapen forest developers lapen people residing in island and river island lapen SECC household mate poor household as a per 14 point declaration applicant must be attendant 18 years of age mate hola ke fly weg abang phi abang ke 18 years pen aki ong nang po mate 18 years bang ke pleng nang pola bang so scheme kapelong ye phan bang ke la sono lapen documents bang ke ko PPC ke naing ma pulate KYC nali tum claim nang pola bang so KYC ration card pens tame ration card ta do nang pola pen declaration as a per action ya one la bang so application down nali tum fill up nang po download pen la pen aadhar card bang ke do nang pola pen proof of address upon aadhar card long pen sik kadok kawe do ik thai po la pen bank account bangke lapen bank account pen IFSC code number bangke pidun kenang sot lo lalo nali tum jong si apply lo pulte la bang so subsidy nali tum asap so bangke ale do ik pola pen benefit to customer bangke dagla son cash assistance for PMUY connection in provided by government of Indian rest 1600 nali tum pinang po 14.2 kg cylinder apan lapen 1154 5 kg cylinder atum bangkel ansi pinang po stamela bang pinang vehicle apen fresher regulator apan 150 lapen ason taxi LPG hose 100 lapen domestic gas consumer card 25 lapen inspection mate installation mate dak demonstration charge bang 75 nalitum pi ignang po nakaduka be penala penalitum ale ke do bangla son hello non nalitum like first time connection of nalitum 1600 ba 1500 nalitum pinang pola pendan mojong si LPG gas nalitum iglo pulote nalitum ke thaidam ning bang ke imina atangka ben se thaidam ignang po and 1500 no 1200 no mate 1600 no nalitum thaidam lo pulote nalitum ekona long nalitum beng ekona long puthot nalitum phan 500 nang liki thaidam tin labang so gas ik penalitum thaidam tin nalitum ekona long 500 tangka bangke nang jang ik po lalo ale abangke
lapen nalitum form sang dak pen du ik thai po KYC a form mal lapen nalitum supplementary KYC documents undertaking a form mal lapen self declaration labang so form hel bang hello nalitum download nang po jong se apply de ni pulote labang so forms tamen nalitum nang ik po lapen free installment check extrania tu labas lai hu ya form lo lapen ke apply ya fan bang nalitum offline lapen online stame apply ikme labang so ages bangke lapen koson se ka apply ning manili labang so video bang anili mun nang litum pan nang than pachini pon ikpo lapen online service nali tum tak online service along ber iglo plote nili nang piklang lapen lason lo puthot nang litum panili da nang than pachini pon ikpo lapen documents ma amonili nang thana tengon nang litum dakinang lapen nang litum apply a fan plote online apply plote nang litum lo online portal along stame nang litum dam inang pokali plote nang litum apps ta medo labang so online application nang litum apply a fan labang so video description along stamini link pic de la pen nalitum dak option do option ke thoman do nalitum copy bang si dak copy gas mas nalitum apply ma inde la pen dak bharat gas la pen HP gas pula sondol stamina nalitum jong si apply do ni pulte nalitum la click here for to apply la in inde gas mate indian oil labang so I guess nalitum apply don igon la pen nalitum apply adim la option di dak ber nang po lapen puthana le tum matheng no stame ka break dak apply a process mate apply a page banane tum matheng no dak chingpu ikpo lapen ale tum jong sila bang so video long jong se dia thalas bang so YouTube channel long jong sinang ka homri milang pali ka chingon pen subscribe ikon lapen belar jan tu ya labang so dim stame nale tum berpon ikdenon lapen dak olom so la loading of a por hot nili video bang paching ton ikok po laben puthor lasono online jong se apply bul aprang sina letum dak pen registration pa prang nang po jong se aprang pen registration do bul nalitum email id galte mobile number ber pen stame nalitum continue option nong ber pen nalitum dak login mela jong se non se nang kamri melang pul nalitum na registration now pulong ber pen nalitum dak pen stame apply pon ek milo nalitum apply pul nalitum nili nang nang ithan igi bang kenalitum online apply lo pulte sab so ka siksak do chat itilas nalitum offline le apply ko tipok head agency long dam penalitum apply ko jong sinalitum long iglo pulte ala first time nalitum la connection ya fan 15 kalite 1600 nalitum pi ignang pol la connection ya fan la pendera phi nalitum gas jong si ik der lo pulte labang so gas nalitum thaidam to lo pulote hala so hot adors dame 1200 ba 1300 ba 1500 non nalitum labang nalitum mithanga pocket pen tangka bang pinang pola penda da fit bang ke nalitum ekonong stame pharo pho bang ke nalitum long igwer po nalitum jongsi labang so ges ke thai dam lo la pen tangka dak samet lo pulte nalitum ekona long ako pharo pho nalitum chelong thu ikpo nasi online jongsi nalitum apply pulte amoni linang ithan apply for new Ujjwala 2.0 nalitum thekpon long igi labang sodium sinalitum ber ignang po labang sodium ber iglo pulo nalitum online a portal long ke apply a process bandak nalitum mathengno nampiklang pon ikpo lapen jong sinalitum la so ke apply full information mate inform tip naing pulote nang thaning pulote nili mo nalitum han ka pregani nili labang so video ba nang na one peak pun nali tumapan na pen kay play process tamen nili ki un anba nili nang bor i piklay nga pan nili bor i ikpo tang di pin ya video long bang nili pathiek pen mate la short information nali tum hana one peak iglo la si video lang mis sample na tum comment la pen like hai hi bang tin ni pen peak on la pen video ta kan mas share on nali tum share go Karbi long ara ta palang ikna la pen pachini ikna tang di pin ya video long mal ansing ton jog jidat pom fit ka prek puthot video long le chitong tang tang do methang me kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ra do on fans tamen nilihen pen card